بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, салам кьеялъулги, салам буссинабиялъулги бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана очередалда жамагӀаталъ цо чиясе салам кьунанани, цинги гъо цо чияс цо нухалъ салам буссинабунани, киназего жаваб гьабизе абун къасд гьабун, яги мутӀлакъаб къагӀидалда ният гьабичӀогун гъос салам буссинабунани, бергьинабураб рагӀиялда рекъон гьесие гьелъ гӀей гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, дир рагӀиялде жанибе лъугьанин абун суннатаб салам кьейи бугонани абураб, чӀужугӀаданалъе салам кьейи гьебги суннатаб бугин абун, яги жиндие махӀрамияв чиясе салам кьейи гьебги суннатаб бугин абун, яги сайидасе, ай гъаравашалъ жиндирго бетӀергьанасе салам кьейи гьебги суннатаб бугин абун, яги росасе салам кьейи гьебги суннатаб бугин абун, гьединго чияр чиясе чӀужугӀаданалъ салам кьезеги суннатаб бугин абун, амма гъой жийго херай чӀужу йигонани жиндехун шагьват кколарей, гъолъие чияр чияс салам кьунанани гъолдаги тӀадаб букӀунин абун гъов чиясе салам буссинабизе, амма жиндехун шагьват кколей чӀужугӀадан, жинда цадахъ цогидай чӀужугӀадан гьечӀонани, гьелъие салам кьезеги, салам буссинабизеги чияр чияс кьунха гьеб хӀарамаб бугин абун, амма чияр чиясе чияр чӀужугӀаданалъе салам кьезеги, салам буссинабизеги карагьатаб бугин абун. Гьеб кӀиялдаго гьоркьоб бугеб батӀалъиги нехеца абуна, гъов бихьинчиясул гъолъ салам буссинабунанани яги гъолъ салам кьунанани цӀикӀкӀун хьул хвелеб букӀиналъе гӀоло гъолдехун, гъолъул гъосехун хьул хвелелдасаги цӀикӀкӀун. Гьединго нехеца цӀалана цо чияс гӀемерал руччабазе салам кьунанани, гъозул цо чӀужугӀаданалда тӀадаб букӀунин абун салам буссинабизе, щегорехи гӀемерал руччаби ругонани, фитнаялде хӀинкъи букӀунгутӀиялъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وخرج بقولي عن جمع الواحد فرد فرض عين عليه ولو كان المسلم صبيا مميزا. Дир рагӀиялдаса гъоркьа бахъанила жамагӀаталъе салам кьунанани абураб. Нехеца абунаха суннатаб салам бугонани кьураб салам, жамагӀаталъе жиб кьунанани, кӀиго яги жеги цӀикӀкӀун чагӀазе кьунанани. Гьеб жамагӀат абураб жолдаса гъоркьа бахъанила цо чи. Цо чиясе салам кьунанани, гьеб салам буссинаби тӀадаб бугела, фарду гӀайн бугела, гьесда тӀадаб бугела гьеб. Ай, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго балугъалде вахарав гӀакъилав гъов чи ватанани. Ай, балугъалде вахарав гӀакъилав чиясе салам кьунанани, гъов жуго цохӀо вугонани, тӀокӀав чи цадахъ гьечӀонани, гьагъасда тӀадаб букӀунила салам буссинабизе. Гъос салам кьурав чи гьитӀинав вас вугонанигицин, хьикӀабги кошабги батӀа бахъиялъул соналде жив вахарав. Гьединав васас салам кьунананигицин, цо чи горунани гьечӀонани, гьагъав цо чиясда тӀадаб букӀунила салам буссинабизе. ولا بد في الابتداء والرد من رفع الصوت بقدر ما يحصل به السماع المحقق ولو في ثقيل السمع. Салам кьейи байбихьулеб мехалъ, ай салам кьолеб мехалъ чара гьечӀила, суннат тӀаса ккезе ккананани, хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, суннат тӀаса ккезе ккананани салам кьезе байбихьиялъул. Гьединго салам буссинабиги тӀаса ккезе кканани, ай фард тӀаса ккезе кканани салам буссинабиялъул, чара гьечӀила гьаракь борхизабиялдасан. Гьеб куцалда, гьеб къадаралъ, хӀакъаб куцалда, рагӀулеб куцалда борхизабизе кколила. Жиндир рагӀи бакӀав чи вугонанигицин, Гьединав чи вугонанигицин, хӀакъаб куцалда, рагӀулеб куцалда салам кьезеги салам буссинабизеги кколел. نعم، إن مر عليه سريعا بحيث لم يبلغه صوته. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Жинда аскӀосан гъос салам кьолев чи хехабун векерун анунани, гьеб куцалда ас буссинабураб салам буссинабиялъул гьаракь гъосухъе щолареб куцалда, гьеб къоялда хехабун ана гъос саламги кьун. Гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян абулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. فالذي يظهر كما قاله شيخنا أنه يلزمه الرفع وسعه دون العدو خلفه. Цинги гьединаб жо бугила нехее загьирлъулеб Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абураб гӀадинанила, гьагъасда тӀадаб бугила жинда хӀал кӀвараб куцалда гьаракь борхизе. Ай, дида аскӀосан хехабун векерун саламги кьун ана цо чи. Гьеб мехалъ дида тӀадаб бугила, дица буссинабураб салам гъосухъе щолеб гьечӀонани, дир гьаракь щолеб гьечӀонани, гьаракь борхизе дида кӀвараб куцалда, хӀал кӀвараб куцалда, амма гъосда хадубго векерун гъосда рагӀизабизе кколарил. ويجب اتصال الرد بالسلام كاتصال قبول البيع بإيجابه. Салам кьураб мехалъ, гьеб саламалъе жавабаби, гьеб салам буссинаби, салам кьеялда хурхинабизе тӀадаб бугел. Салам кьунахъа сразуго салам буссинабизе тӀадаб бугел, цоцазда хурхинабун. Гъоб бича-хиси гьабулеб мехалъ, дица бичана, дица къабул гьабуна абун, цоцазда хурхун гьеле абизе кколеб гӀадинан, тӀадаб букӀунеб гӀадинанила. ولا بأس بتقديم عليك في رد سلام الغائب، لأن الفصل ليس بأجنبي. Къварихьи гьечӀила, зарал гьабуларила, гӀалайка абураб жо цебе абиялдалъун, рикӀкӀада вугев чияс салам битӀана диде. Гьанже дица абулеб буго: «Ва гӀалайка ва гӀалайгьиссалам» аб. «Ва гӀалайка» абураб жо цебе абулечӀищха? «Ва гӀалайка ва гӀалайгьиссалам» абулеб. Аллагьасул дуда лъеги салам, гьесдаги лъеги, ай гъов рикӀкӀад вугев чиясдаги лъеги Аллагьасул салам. Гьединан «ва гӀалайка» абураб жо цебе абиялдалъун рикӀкӀад вугев чиясул кьураб салам буссинабулаго, гьелъ зарал гьабуларила, къварихьи гьабуларила, щегорехи, гьагъаб гьоркьобе ккараб жо, «ва гӀалайка» абураб жо, гьеб гъов саламалдасаги, салам буссинабиялдасаги батӀаяб жо гурил. Гъоб гурагӀихьида гъоб кколеб, эхиялъо гъолъ зарал гьабуларил. وحيث زالت الفورية فلا قضاء خلافا لما يوهمه كلام الروياني. Хехаби тӀаса ананани, ай, кьураб салам сазго хурхинабун буссинабизе кколебхидал, тӀадаб бугебхидал нехеца гьаб сагӀат цӀаларав киниг. Гьанже хехабун буссинабичӀо, гьеб мехалъ гьагъаб салам буссинаби бецӀизе кколарил. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьаб цӀакъ важный момент ккола гьаб, чанги чиясда хьалараб батила. БецӀизе кколарила гъос салам буссинаби. Гьелъул гӀаксалда гъосухъа гъоб салам буссинаби борчӀизеги борчӀулила, борчӀун кколила, гъодалъун гъов мунагьалъукьеги кколила. Цо-цояца рагӀизги рагӀун дорохъун вуссун буссинабичӀун тола салам, нехеда хьазе ккола. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, хехабун салам буссинабичӀунани бецӀуларила гъоб салам буссинаби, борчӀулила гъосухъа гъоб, гъоб салам буссин гьабичӀогун теялдалъун хехабун гъов мунагьалъукьеги кколил. Руяни абулев гӀалимчияс гьабураб каламалъ ракӀалде ккезабулеб жоялъул гӀаксалдейил. Гъосул каламалъ ракӀал ккезабулела, гъоб хехабун салам буссинабичӀунани бецӀилин абураб жо. Гьелъул гӀаксалдейил. ويجب في الرد على الأصم أن يجمع بين اللفظ والإشارة. ТӀадаб бугела гӀинкъачияс дие салам кьунанани, мисалалъе босун, гъосие салам буссин гьабулаго тӀадаб бугела рагӀи абиялда гьоркьобги, ишара абиялда гьоркьобги данде абизе. Ва гӀалайкумуссалам абила, гьединго цадахъ ишараги абизе тӀадаб бугел. ГӀинкъав чияс салам кьунахъа гъосул салам буссинабулаго. ولا يلزمه الرد إلا إن جمع له المسلم عليه بين اللفظ والإشارة. Гьанже дица гӀинкъав чиясе салам кьунанани, гъов гӀинкъав чиясда тӀадаб гьечӀила салам буссинабизе. Дица, ай гъов гӀинкъав чиясе салам кьолев чияс, рагӀи абиялда гьоркьобги, ишара абиялда гьоркьобги данде абураб мехалъни хутӀунел. Дица «Ассаламу гӀалайкум» абунани, гьелда цадахъ хоралдахун ишара абун гъоси, гъов гӀинкъав чияс, гьеб мехалъ тӀадаб букӀунила гъосда салам буссинабизе. Амма гьединан данде абичӀунани, гъов гӀинкъав чиясда салам буссинабизе тӀадаб букӀунарил. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца салам кьураб мехалъ салам буссинабизе кӀвар гьабичӀого течӀогун, нихьун мунагьалъукье ккечӀого рукӀине. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.